Yơh, tao ñu, glai glai ñu, anih anŭn kơ anai. Glai glai mơ̆n anai. Yơh, nao anai nă, Alem. Ƀiă wah ƀiă. Sai. Nă, năng kơyâo ñu ba lŏn nong đôč anai. Năng ƀiă, ƀing jrah ƀing jet. Ôi. Kơyâo tao ñu tih. Kơyâo ƀơi tao tŭ anai. Ƀơi hiao. Phun ngô, phun jet. Krê. Đi ba hĕ tăng pai anai nă, Ba Lem. Ñu ră kơ đi tăng pai anai, tơ kơ mŭn. Tăng pai tăng. Eri, eri pơjai. Tơm anai hă? Anai, ƀơi čă, anai čă lŏn anai, prŏng đơi čă. Ƀing ñăm, ƀing ket, boh ket, boh ket, tơl anai. Anai, anai, sao. Boh ket anai, anai, anai. Sa dong 58 sa anai. Anai, boh. Anai mơ̆t tŏk hĭ lah anai. Ba dong. Ba dong 90 sen. Boh ket anai. Anai boh ket anai. Boh ket. Tui lĕ boh ket anai. Ñăm hrŭm, ñăm ƀar, ñăm ten ñu 59 sen. Ơ, dong lah, năm dong anai. Năm dong 99 sen, năm dong 99 sen. Ñăm phơi ñu 1 dong. 58 sen. Anai. Lĕ ñu ƀơi anai dah. Anŭn ta, ta lĕ. Hă? Sai ta. Kơ đi hăng kơ đi. Hăng. Hăng nă gŏ, kơ pă gŏ. Ui, nă kơ plơi nă. Ba, Đồng Phang ba. Mă hơ̆ lĕ Đồng Phang, Đồng Phang ba. Hăng. Mă hơ̆ lĕ Đồng Phang, Đồng Phang ba. Hă? Anai. Đồng Phang anai.